Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu. Með mér Gunnar Smári Egilsson. Sæl og blessaður. Já, hæ. Þá eru nú bara örfáir dagar til kosninga. Það er bara 5 dagar. Já, og þetta er það sem allir eru að tala um. Er það? Já, mér finnst það sko. Ég fór eitthvað sko frétta vefina. Mér finnst ekki vera mikið af fréttum sem að tengjast kosningunum. Já. Það er svolítið skrýtna fréttir. Já, skrýtna fréttir. Uppdiktuð myndbönd. Já. Byrst afsökunar á að hafa uppdiktað myndbönd. Gervigreindar myndbönd þar sem frambjóðandi telur sér til tekna að búa til átökum að hann sé að lemja annan frambjóðanda og tekur svo tilbaka. Þetta er svolítið skrýtið. Alltaf heldur að menn séu að þessu bara til að fá athygli. Já, baráttunum athygli er hörð. Já, og menn séu til að gera hvað sem er. Já. Það þykist vera að lemja eitthvað. Það er ekki jákvæð athygli sem farið út á það. Ég hélt ekki, sko. Nei. En kannski búið að breyta síðan síðast. Og Pétur er ekki svona allir að berja Pétur stemming eitthvað. Nei. Fyrir eitthvað viðkunnalegur gaur, Pétur Mattisson. Já. En sko, já, einmitt. Og Jakob Bjarnar að skrifa einhverja fréttum að Viðreisn, að samfylkingin barmi sér undan ára sem Viðreisnar og eitthvað svona. Já, það náttúrulega samkeppni sama fylki. Já. Mér fannst eiginlega besta fréttinni sem kom í morgun, það var í heimildinni það sem tóku kannanir Gallup svona sem eru yfir allan apríl til þess að hafa nógu marga. Já. Af því að þeir eru að reyna að rekja það sko hvað varðum atkvæðin í síðustu borgarstjórnarkosningum 2022. Já. Og stundum er þetta að skoða svona hversu vel flokkarnir halda á sínu fylgi. Og það er 73% þeirra sem að kusu sjálfstæðisflokkinn síðast alltaf gera það aftur, sem að bendi til þess að sjálfstæðisflokkurinn er í svona, það er ekki flótti frá honum. Þetta er ekki lítið sko í okkar heimsluta, af því að það er svo mikið svona flokkaflakk. Já. En miðflokkurinn náttúrulega sem að fékk eiginlega ekkert fylgi þarna 2022. Hann er með meira, það er 81% sem ætla að kjósa hann. En þú nefndir þarna 2 flokka, samfylkinguna, það eru 67% sem að kusu hann 2022 og ætla að gera það aftur. Já. Og það er svona lekið aðeins frá honum fylgi. Já, það er ekki það. Já, 11% ætla að kjósa sjálfstæðisflokkinn, 10% vinstrið og 10% Viðreisn. Nú. Viðreisn vill ná meiru þar. Já. En staðan er eiginlega ennþá lélegri hjá Viðreisn sem að fékk ekkert sérstaklega góða kosningu síðast, náðu bara einu manni. Já. Það er bara 47% sem að kusuðu síðast sem ætla að gera það aftur. Já, hvert eru þeirra leita? 40% fyrir sjálfstæðisflokkinn. Já. Og það er saman náttúrulega framsókn er náttúrulega í frjálsafalli, þannig að það er bara 27% af þeim sem að kusuðu á 22 ætla að gera það aftur. En 40% ætla að kjósa sjálfstæðisflokkinn. En bara 5% samfylkinguna og 10% Viðreisn. Þannig að það fyrir eiginlega, kannski er þetta það að þetta sé fylgi sem eldir þann staðsta, þann sem er svona straumurinn liggur til, kannski er þetta þannig. Já. Og þá er þetta það að allavega í apríl hafi svona sjálfstæðisflokkurinn verið það sem að sogaði til sín. Það verður þetta að hafa það í huga að sjálfstæðisflokkurinn var frekar lélegur síðast, það var bara lélegasta kosning sem við fengið í Reykjavík. Já, hver höndin upp á móti annarri? Já, það var líka sem að ég hef ofta verið að benda á að Bjarni Benediktsson eyðilagði eiginlega kosningarna fyrir sjálfstæðisflokknum með því að koma með Íslandsbanka hneykslið beint ofan í þar. Já. Bara 3 vikum fyrir kosningar. Já, augljóslega hafði það áhrif. Ég er alveg viss hann hefur tekið sko einn borgarfulltrúa af þeim. Já. En þetta er svona, og flokkur fólksins, það er bara 35% af þeim sem að kusa síðast alltaf gera það. Já. Það eru 24% farið til miðflokksins og þetta hef ég verið að segja í spjalli mínu við Sigurjón, bróður minn. Að þeir verðum að horfa á uppsöfluna hjá miðflokknum á landsvísu, þá verðum við að hafa í huga að það er forystukreppi í sjálfstæðisflokknum. Það er mikil óánægja þar inni sem að miðflokkurinn græðir á. Framsóknarflokkurinn er bara í algjöri kleinu og miðflokkurinn græðir á því. Og svo er það þannig að þegar fylgi við flokk fólksins minnkar, þá verðum við að muna hluti að fylgi flokks fólksins var
þú manst það kannski frekar fyrri hlutaferilsins, þá var Inga Sæland ofta að tala alltaf í útlendingamáli bara nákvæmlega eins og Sigmundur Davíð og félagar. Algjörlega. Þannig að á bakvið fylgi hjá flokki fólksins síðast kannski í þingkosningum svona, ef að það fer á hreyfingu, að þá myndi ég halda allavega þriðjungurinn að þið færi til Miðflokksins. Inga var sko múlbundin fyrir síðustu alþingiskosningar. Þá bara komu ordrur að hún hætti að tala með þeim hætti sem hún hafði talað útlendingamálin og hún keflaði bara sjálf á sig og ræddi ekki útlendingamálin og það var eitt af því sem leiddi til þess að flokkur fólksins fekk betri útkomu í kosningunum heldur en nokkuð gat séð fyrir. Já. Ég held þetta eru takmörkum mið sem við getum fengið atkvæði út af. Ég veit ekki hvað eru stór, það eru komið kannski í ljós og ágætti kannski að fá borgarstjórnarkosningarnar, þannig að við sjáum hvað miðflokkurinn mun uppskýra á endanum. En ég held þetta hafi verið klókt hjá flokki fólksins að draga úr þessu. Það held ég líka. En það eitt sem er merkilegt sem að tengist sósíalistum, að þeir náttúrulega má segja að þeir hafi klofnað, eins og flokkurinn. Og ég og fleiri heldur við fram að þeir sem að náðu kosningu í stjórnin það væri ekki að endurspegla megin þorra flokksmanna eða kjósenda. Nei. Og það kemur svolítið fram að af þeim sem að kusu sósíalistana síðast ætla bara 16% að kjósa það núna. Það er alveg trun. En 59% ætla að kjósa vinstrið. Já. Þannig að þarna kemur eiginlega fram að vinstrið eiginlega eðlilegra framhald af frambóði sósíalista hingað til. Já. Heldur en sósíalistaflokkurinn. Einhverju liti bundið persónu sönnu væntanlega. Já, og hún er náttúrulega tákgervingu fyrir þess það sem að... En 16% er náttúrulega bara eiginlega ekki neitt. Nei, það er langlægsta talaranda. Já. VFG, þeir sem að kusu VFG síðast, það eru 66% ætla að kjósa vinstrið. Og vinstrið að sömuleyti svona nýtt frambóð. Það eru 59% þeirra sem að kusu sósíalistaflokkinn ætla að kjósa. Og ég er ekki þetta raðast ekki upp í 100%, þetta er ekki hvaðan koma kjósendur vinstrisins, heldur hversu stóran hlut af tilteknum kjósendahópum þau fá. Það eru 59 frá sósíalistum, 66 frá VFG og 23% af þeir sem að kjósa Pírata síðast ætla að kjósa vinstrið. Sem er gott fyrir vinstrið vegna það eru bara 26% þeirra sem kjósa Pírata síðast sem ætla að kjósa Pírata. Já. Og svo þetta er fyrst og fremst þaðan sem að fylgi kemur og svo samfylgingin. 10% af þeim sem kjósa samfylgingunum síðast ætla að kjósa vinstrið. Ég held og ég hef sagt það einn áður, ég held að þessi flokkar sem að geta vaxið eiginlega Sjálfstæðisflokkurinn og vinstrið. Og mér finnst þetta svona benda til þess. Við getum líka skoða af þeim sem að kusu ekki, að það voru 28% sem ætla að kjósa Sjálfstæðisflokkinn, sem er nú svipað og hann bara fær. Þannig að mér finnst þetta áhugavert. Samfylkingin er svolítið vandað, bara 62% sem ætla að kjósa þá. Þeir missa 10% yfir til vinstrisins, 10% yfir til Viðreisnar, 11% yfir til Sjálfstæðisflokksins. Já. Þetta er spennandi og við ætlum að vera ansi iðin hér á samstöðinni fram að kosningum að vera með umfjöllun sem tengist sveitarstjórnarkosningunum. Ég er nú ekki góður í því í kvöld. Ég er með eitthvað sem að tengist þau bara ekki neitt. Já, ég er með tvennt. Já, þú og mér sýnist að sé nú stefnan hjá okkur næstu daga að við verðum alla daga með fókusinn, kannski mismikið en alla daga fram að kosningum með einhvern fókus. Og í kvöld ætlum við að enda þáttinn á að skreppa norður í land til Akureyrar. Það ræði ég við Þórhall Jónsson sem klauf sig út úr Sjálfstæðisflokknum og mælist núna með rétt rúmlega 6% í sérframbúði. Það dugar ekki fyrir mann. Jú, sko, hann vantar eiginlega bara 5 atkvæði á að komast, þannig að þetta er mjög spennandi og ég ákvað að heyri honum og spyrja hann út í það, sko, hvernig tilfinning það er þegar þú segir skilið við svona mikla valdablokk eins og íhaldsamur Sjálfstæðisflokkur á Akureyri er og hann fer yfir það hérna með mér.
hann segir eitt sem ég vissi ekki, að þegar Stefán Einar og Mogga bylgjulestin fór norður og gerði þátt, þá buðu þeir ekki. Settu við reglu að þú hefði þurft að mælast með 6,5% í skoðanakönnun. Já, eitthvað þannig. Fundu einhverja reglu til þess að halda honum úti. Og bara... Heldur að það hafi verið vegna þess að hann var að skemma fyrir sjálfstæðarflokknum eða kljúa sér burt? Ég held að það sé augljóst, bara þegar þú lest Moggan og þegar þú heyrir í Stefáni, að þetta náttúrulega fjölmiðill bara mjög aktífur í hreinni pólitík. En það erfitt fyrir svona lítið framboð að vera svona á mörkunum að vera inni. Ég held að séu kjósendur vilji almennt ekki að kasta atkvæði sín og glæ. Þannig ég held að þessi framboð þurfa að vera bara vel yfir, sko. Það sé bara eiginlega ekki vafi að þeir ná inn. Ég held að til dæmis í Reykjavík sé Flokkur fólksins, Píratarnir, Sósíalistarnir, Framsókn í miklum hættu á að fólk kjósi taktíst og þegar þú segir þetta 5 atkvæði, mér vantar bara 5 atkvæði svona könnunum. Ég myndi ekki ég myndi hafa báðaræðunar í vasanum. Já, en þegar þú segir þetta ég var einmitt að ræða við kona mína í gærkvöld að sko eiginlega mesta spennan hjá sumum okkar hvaða flokkar ná inn einu manni sem mun engu skipta sem mun engu skipta þegar maður bara svona fer fram í tíman og við bara ímyndum okkur að þessi komin kosninganótt og það, það verður eitthvað fylgi og einhverju sigurvegur og svona en kannski verður bara mesta spennan hver af þessum litlu frambúðum næri einu manni sem skiptir samt eins og þú segir voða litlu máli. Kannski það er mjög erfitt. Líka það er mjög erfitt að vera bara einn í borgarstjórnarflokki í meirihlutasamstarfi. Þú náttúrulega, það er mjög erfitt, sko. Mjög erfitt. Það er svo Ólafur F. Magnússon, hann var nú einn og hann var borgarstjórum. Ég held að það verið erfitt fyrir það. Já, akkurat. En allavega, við kíkjum norður í land í lokin og þar á undan kemur Ásdís Olsen og ræðir við hana Önnu Ingólfsdóttur makamissi, stórfenglegar tilfinningar, sorg og ást. Á undan því hittir þú mann sem er titlaður með svolítið áhugaverðum hætti, það er ekki oft sem að sér þetta, sjómaður og aðjunkt í stjórnmálafræði. Já, hann er fyrirverandi aðjunkt í stjórnmálafræði, hann er núna á þorskveiðum á Grænlandsmiðum, heitir Ylvilegg, held ég, tógarinn sem hann er á, hann er velfræðingur sem að því að hann hefur klárað allan velskólan, en hann er þá velstjóri borð. Úlfar Hauksson. Já. Og hann skrifaði sko bók sjávarútvegsstefnuna og ESB aldamótin. Já. Og ég ætla að fá til þess að því að þú kannast við það þegar að vera að ræða Evrópumálin að þá það helsti ásetningarsteinninn verði sjávarútvegsmálin. Það er hindrunin sem mestu máli skiptir. Hvort að við fáum undanþágur sem að segja það er aldrei undanþágur, þau verður bara að kynkja þessu og bla bla bla. Þannig hann fór í það fyrir 20,5 öld í að meta þetta og skoðaði allan samningin sem að norðmenn náðu sem að þeir síðan felldu í þjóðaratkvæðagreiðslunni og ég ætla bara að ræða við hann svona hvernig íslensku sjávarútvegur gæti litið út ef að við förum inn í Evrópusambandið, hvað verður eignarhaldið og hvort það sé möguleiki á að skylda skipið til þess að landa hér og bara fara yfir svona ýmsa þætti hvernig það er. Ég held að sé nú frekar jákvæður því að við séum eiginlega bara betur sett að gangi í Evrópusambandið. Ég held að minnir það að hann sé á þeirri línunni. Sumir spyrja mig hvort ég geti svarað þeirri spurningu að ef Íslendingar fái ekki veigamiklar undanþágur að það geti samt borga sig fyrir Ísland að gangi í ESB. Ég kann ekki að meta þetta. Nei, þetta er flókið. Það er svona ýmis kannski býið til eitthvað dæmi fyrir hann eins og hvað ef að einhverjir kallar í Grimsby kaupa breym og vilja allur fiskur sem landaði í Grimsby svo make Grimsby great again einhverjir auðkýfingar sem ákveða eyða penningur sínum það, hvað gerist þá? Eru við þá bara búin að missa hvað allir breym sem með allavega 15+% af auðlindinni? Já, þótt kvóta það ekki segið og meir ekki fara við 12. Já, þetta hefur margsinnis komið fram sko. En það verður fróðilegt að heyri honum Akureyringnum, þetta þá annar á 2 Akureyringur sem við ræðum við í dag. Úlfar Hauksson að konna rættin á Akureyri, ég veit það.
og hann að fara aftur, hann bara nýkomin í land og ég verður að vera fljótur að tala við hann og þess að hann að fara út aftur í kvöld. Já, duglegur strákur. Heyrðu, svo þú kannast nú við bókaflokkin Aldnir hafa orðið. Já, það var nú einu sinni. Það var auglýst þegar ég var ungur. Já, gefin út bók eftir bók hver jól. Það var hætt áður en að við verðum aldir. Já, en nú er ég með yfirskriftina á einum þætti hér í kvöld. Ungir hafa orðið og meðalaldur viðmælanda, þeir eru 3, er bara 22 ár. Það er nokkið hverjum degi sem það gerist í okkur. Hvað er að ræða hip-hop? Nei, ég er að ræða kosningarnar framöndan í Reykjavík. 3 sem sagt formenn eða forsetar ungliðar hreyfinga í Reykjavík. Það er Illugi Gunnarsson, vinstrinu, hann er bara 18, hann er enn í menntaskóla, hann er í MR, í prófum. Illugi Gunnarsson, var hann ekki ráðherra Sjálfstæðisflokksins? Jú, ekki þessi, Nei. En þessi er sonur Katrínar Jakobsdóttur. Já, og ansi efnilegur maður eins og hinir 2, Halldór Ísak Ólafsson sem er sem sagt sósíalisti, formaður ungra sósíalista, heitir ekki Róði, og svo Jóhannes Jóli, hann er þarna mitt á milli í aldri, 22 ára. Þessir ungu menn ræða hvað verður kosið út frá sjónarhóli ungs fólks og bara ansi fjörlegt að köflum. Það já, við fáum svona upptakt af því hvernig Stjórnmáli verða eftir 20 ár. Já. Og er það að skána eða? Sumpart, en að öðru leyti þá er alveg sama hver hlutinni breytast, sumt verður alltaf eins. Eins og sagt hefur verið. Já, en allavega fjörleg umræða hjá þessum ungum mönnum og þú ætlar að hins vegar að hefja rauðaborðið á hverju? Já, það kemur Gauti B. Eggertsson sem er hagfræðiprófessor í Brown háskóla sem er á Rhode Island. Hann vann í bandaríska seðlabankanum áður að fór inn í háskólan og vann að ýmsu í tengslu við hrunið og meðal þess sem hann hefur rannsaka eru einmitt svona ríkisfjármál og hrun og fleira. En ég ætti nú kannski að fá hann eitthvað til þess að ræða íslensk efnahagsmál, en ég ætla að ræða við hann svona Bandaríki Trump. Hann fór til Bandaríkjanna í nám svona, alltaf ekki verið bara miðjan 10. áratuginn, alltaf ekki búin að vera 30 ár í Bandaríkjunum. Nú, já. Hann á þar fjölskyldu og 3 drengi og einn drengurinn hans er reyndar komin hingað að vera í menntaskóla á Íslandi. Já. Og þess vegna kemur Gauti annað slagið. Já. En ég ætlaði að ræða við hann svona breytingarnar sem við orðið innanlands í Bandaríkjunum við Trump og hvort að sé að verða kannski svona það leit ekki vel út. Það var eins og Trump ætlaði að takast að bara brjóta niður lýðræði í Bandaríkjunum, en með heyri svona á Gauta að hann hefði trú á því að það mun ekki takast. Já. Það er svona menn eru vonbetri núna að eyðilegging Trumps verði ekki óafturkræf. En hann hefur svolítið verið að fjalla, ég vil bara tekið eftir því á Facebook, svona öryggismál, að Bandaríkjamenn og það er stuðningur það í öllum Bandaríkjunum að draga mjög úr stuðningi við Evrópuríkin, að þau verði bara að sinna sínu vörnum sjálf. Búin að kalla hellinga hermönnum heim frá Þýskalandi. Og það merkir eiginlega endalok NATO eins og við þekkjum það. Og varnarsamningurinn okkar er byggður á NATO-samningnum, þannig að hann hefur verið svolítið að velta þessu fyrir mér og mér finnst hann vera svona var okkur við að vera of kærulaus gagnvart þessu. Að við þurfum að eiginlega horfa á þá niðurstöðu sem mögulega, ekki endilega líklegasta, en hún hefur það miklar afleiðingar að við verðum að taka tilleitinnar, að Bandaríkjamenn munu svo gott sem draga sér tilbaka frá NATO og hver er þá staða varnarsamningsins. Í þessu samhengi heldur við séum heppin með utanríkisráðherra með Þorgeiri Katrínu eða óheppin? Nei, sumileyti held ég að ráðherrarnir sé í svolítið úlfakreppu. Já, þetta er klemma. Af því að ef þú segir þetta, við nú verðum við Íslendingar að horfast í augu við það að kannski varnarsamningurinn ekki pappísins virði.
leið og ráðherra segir þetta, þá það bara orðið. Þá hann ekki pappisins við því. Að sömuleyti eru ráðherrarnir alltaf að tipla á tánum í kringum heita graut eins og sagt er. Og þá finnst mér svolítið vanta kannski í Íslands samfélag að það sé eitthvað öflug umræða í háskólasamfélaginu eða eitthvað, þar sem við getum verið að ræða stöðuna eins og raunverulega er. Það hefur verið mjög lítið það. Ekki neitt. Við höfum verið að tuða þetta, ég hef verið að tuða þetta árum saman sko. Að við verum að horfast í augu við breytingar í NATO og að við verum að horfast í augu við að hver merking varnarsamningsins líta Bandaríkjamenn á það að hann sé fyrst og fremst til að verja þeirra eigin hagsmuni. Þannig að þeir munu alltaf verja Ísland fyrir ásalni annarra stórvelda. Mér finnst vantaði mjög upp á sömröðu því að sömurleit að skiljanlegt að ráðherrarnir og þú kannast við að hvernig og það talað það í allri umræðu NATO og Evrópu og Bandaríkin að það sem að ráðamenn segja opinberlega allt annað en það sem þeir segja prívat sko. Já. Og því miður, ég hef mikið reynt að fá Þorgerði Katrínu hún var mjög dugleg að koma þegar var í stjórnarandstöðu en hún algjörlega ófáanleg, hún að þeim að leður hún verið ráðherra þá veit hún bara mæta í RÚV og svo hefur þessi hægri podcast. Mér finnst alveg förðulegt að hún kemur ekki hingað. Já. Mér finnst þú bara skulda hlustundum sem að hlustuð á hana með hún var í stjórnarandstöðu. Og þeir eru bara skilið að heyra í henni þegar hún komin í ríkisstjórn. En kannski það vegna þess að við erum með svona annan tón í umræðinu utanríkismál hér og kannski vill utanríkisráðið bara ekki koma hingað. Ef þú heyrir í okkur, þá viljum við sem sagt ná sambandi við þig og við vonum það að hún bregðist við því. Við þurfum að fá allar raddir hér að þessu rauða borði sem stórmerkilegt framtak. Líka svona minnihluta eins og þá sem í Viðreisn. Algjörlega. Herra Gunnar Smári, þakka fyrir þetta og ég óskaði til hamingju með það að hafa unnið þá hér 3 þætti í kvöld. Það bendir til þess að þreykið sé heldur að aukast. Já, kemur í ljós. En það í alvöru. Mér sagt að maður gæti allt í einu orðið þreyttur á einhverju sem maður hefur ofgjert eitthvað. Já. En ég mjög vongur. Mér finnst ég verða skárri frá hverjum deginum. Já, mér finnst ég skynja það á þér. Ég með glöðustu mönnum í Reykjavík. Það miklu betra að vera svona frekar aumur en vera að skána. Heldur en að vera alveg rosalega góður en vera bara alltaf eins. Einn dagur alltaf betri næsti. Það alltaf svo gott þegar maður fær annað tækifæri líka. Það bara... En kæra þakkir fyrir komuna og kæra þakkir til ykkar, hlustendur og áhorfendur fyrir að fylgjast með okkur. Fínn þáttur framöndan, alls konar innslög, pólitíkin ráðandi eins og oft á samstöðin en margt fleira. Ekki fara langt, eftir andartak hefst þátturinn. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings.